Disebutakan jua kurma anggur. Kalau kebanyakannya buah-buahan nang di negeri Arab nitu nang dua nini. Kebanyakannya iya nih. Durian kada ada di sana. Kada ada. Matinya inya mun ditakuni, ikam napa bahasa Arabnya durian, kada kawa nyambatnya. Tapi inya melihat tu pina banyak durinya, Abu Syauk inya. Artinya di kitab abahnya duri. Nah, itu tah. Rambutan kada ada di Arab tu, kada ada mun kita takuni, napa ngarannya bahasa, إيش هذا بالعربية يا شيخ؟ Dilihatinya banyak banar bulu, Abu Sya'ar inya. Artinya napa? Bapa bulu. Bilang bulu ja. Nah, inya kada ada sana. Tapi di sini impor ekspor ja Guru Adul, ya kah, sampai ke sana. Ya kah? Tapi pulang nang dua ini kurma lawan anggur kaya kita mana? Nah, anggur dua bukuannya. لكم فيها فواكه كثيرة, untuk kamu pada kabun tadi beberapa, nah, buah-buahan nang kada kaitungan. Nah, termasuk sini nangka, apa aja sini, pisang. Masuknya di فواكه, فواكه ini pang. Indah. Napa lagi nang ikam katuju makan lagi entah napa. Kalangkala. Nah, iya aja. Masuk aja di sini. ومنها تأكلون, sebahagiannya ada nang kawa dimakan, ya kalo aja nih. Ada jua nang kada kawa dimakan, tak kalah. Anu, napa ngarannya? Anu, pucuknya tu kawa dimakan lawan anunya tu. Ya, buah tigaran, kada kawa dimakan buah tigaran tah. Tapi kalau jaruknya, pas aja tah lawan kalangkala tadi kawanya. Jadi jaruk tigaran, kalangkala, iwaknya wadi, cacak ka acan, bah. Ya kalau gini, sedang pendek, ya. صيفا وشتاء, artinya musim panas, ada sesuatu yang cocok dimakan musim panas, napa ya buah napa musim panas yang nyaman, tah. Sini. Nah, sumangka. Ujar aja jadi sumangka. Itu ngarannya buah marina. Apang busuk. Sumangka. Aja jadi. Nah, ada aja selipnya. Nah. Nah, durian ujar Guru Adul. Aja barang aja. Tapi kalanya. وأنشأنا شجرة تخرج من طور سيناء سيناء. Dan pulang kami maulahakan satu pohon kayu nang kaluar daripada Gunung Sina. Ada satu pohon di Gunung Sina itu. Napa garang Sina ini? جبل, gunung. بكسر السين Sina, وفتحها Saina. ومنعت صرفا, kada boleh batanwin. Kalau pang Sainaan, Sinaan, kada boleh, pun in, kada boleh. Batanwin kada boleh baris dua. Kanapa ini? للعلمية, karena ngaran, والتأنيث, lantaran muannas jadinya. Jadi alamiah lawan ta'nis. Ya kah? اجمع وزن أعدلا أنث. Nah, بمعرفة, iya alamiah ma'rifat, ya kah? رتب وزد عجمة فالوصف قد كمل, ujar bahari. Nah, Haji Ahmad mulai belajar sudah ini nih. Nah, Jurumiyah, nah iya sudah. Menyambat gin luput Ajurumiyah. Ada kita nyambat Jurmiyah ya. Ajurumiyah. Kitab nita nyambat gin luput dah. Jurmiyah aja. Iya sudah. Mirip wan masigit. للبقعة, nah, itu napa ngaran bagi buk'ah. Buk'ah itu satu napa kita tanah, sapotong tanah. تنبت atawa تنبت. من الرباء, nah تنبت. Ruba itu wazannya أفعل يفعل, أنبت ينبت. Jadi تنبت lamun rubai. Rubai lah. Ruba itu memang wazannya rubai, kada nang sulasi majid lain. Nah, empat huruf juga ada. Nah, والثلاثي. Nah, atawa nang tiga aja. Nah, تنبت, نبت ينبت. Jadi bacaannya dua. Napa tadi pohon kayu nang di Gunung Sinan itu? تنبت بالدهن. Inya menumbuhakan hajijannya. Mengandung minyak. Nah, mun kaya kita sini napa ini? Nah, mengandung minyak kelapa. Kelapa bisa jua bahasa Indonesia. الباء زائدة على الأول بالدهن ومتعدية على الثاني. Lamun تنبت, nah, ba muta'addi ya kan? Nah, lamun تنبت minta anu ba muta'addi ini, mun تنبت zaidah. وهي شجرة الزيتون. Nah, apa garang buah, napa ngarannya? Buah zaitun. Nah, ini bawa orang datang haji kah? Tahulah? Buah zaitun. Itu di Tursainan itu anu, ini tumbuhnya. Nah, itu mengandung minyak, iya, minyak zaitun. Iya, rajin kan ada kawannya nih, kita di Mekah rajin kah? Handak memasak-masak iwak, ya kalo, minyak zaitun, tanya tatukar minyak gas. Apa? Wa sibghin lil akilin. Nyaman minyak gas di sana sama lawan minyak samin sini, bangunnya bebelah. Iya, mungkin kada tahu kisah. Ih, nah banar. Wa sibghin lil akilin. Dan pula menjadi anu ulaman bagi orang yang sudah makan. Ini ya. Napa jadi ulaman teh? Imbah tuntung makan atau minta ini menjadi gangan untuk orang makan. Jadi kawa diulah model kayak samin. Jadi minyak zaitun ini munnya ada di sini lah. Nah, tang di mana di rinjing? Irisakan bawang. Irisakan bawang buat situ, enggak kada, anunya batangan itu tah. Buati bawang situ. Anu, buati banyu uyah, tapi banyunya jangan uyahnya. Banyunya yang sedang-sedang tah. Itu nah. Handak dibuati nang anu lombok hijau kah sedikit-sedikit, nang kana tuh sedikit-sedikit yang diiris-iris itu nah. Anu setengah masak aja nih, jangan masak bujur anunya, bawangnya. Nah, itu tak. Nah, kulilinakan di nasi. Nah, dicicirakan itu nah lawan bawang-bawang itu nyaman banar namanya makan. Nah, itu. Itu lamunnya kadada itu, ya samin tadi, mun kadada samin, martega. Boleh coba pondokan. Ini malam juga. Nyaman namanya makan bujur. Iwak, iwak karing aja, tapi garih laut. Ya, iya nang belum makan nih kasihan nih. Nah, jadi atfun alad duhni, sibgin nih, atafnya kepada duhni tadi. Duhni tadi sudahnya baris di bawah, paksa sibgin baris di bawahnya apabila takawal orang nang baris di bawah. Nah, idamin. Ya kah? Yasbugu, yasbagu, yasbigu. Nah, jadi banyak boleh tiga kita, aku bedabit ketiganya lah. Nah, maknanya bahasa kita idamin yasbigul luqmata, artinya gangan nang mawarnai akan makanan. Makanan tuh bila kita terus itu berwarna jadinya, digomsiati bahwa itu ya minyaknya. Kalau pina miar aja, ya aja nih lah. Nah, itu. Wa inna lakum fil an'ami, cukup Tuhan mengadakan segala macam haja nah sudah, ya kanya mau manusia nih, ya kanya mau bersyukur. Wa inna lakum fil an'ami al ibili wal baqari wal ghanami la ibratan. Dan untuk kamu pada segala binatang, yaitu onta, sapi, kambing, itu menjadi iktibar. Napa maknanya? Izatan, menjadi nasihat. Ta'tabiruna biha, lamun kita handak tah maambil nasihat. Lihat di situ aja onta jadinya. Nah, sapi, nah itu kambing, entah. Mun handak maambil iktibar ke situ. Nang nyata aja dulu nah lah. Sorong ke manusia, lawan kambing aja dulu nah. Apa onta kada bisa melihat. Sapi jarang. Kambing aja nang bilang hari-hari melihat ini, nya kambing belatas. Ya, dibanding lawan kita, mana dua bagus ya? Jauh, ujar Tuhan bagus manusia. Mun kambing itu dipakaian di kacamata tinggi asan surgi ini kayaknya bagus ya. Disurban ini kada bagus. Ya kan, ditapihi maginnya. Ya kalo, diandaki mic nah kaya itu jua lagu. Nah, jadi manusia bagus. Ngitu aja temen kita mau tanya, iya aku ni bagus, kami jadikan daripada kambing. Bersyukur-syukur ya. Nasqikum, nusqikum bi fathin nun wa dhammiha. Kami memberi minum akan kamu mimma fi butuniha, susunya. Susu kambing, susu sapi, susu onta, jadinya. Nah, itu. Susu onta hebat aja nih. Kita kata obat beban kan. Obat nang anu banar kuat. Kuat. Susu onta ini. Susu bagar, susu sapi, susu kambing. Nah, itu lah kalau diminum. Mun susu ajijan itu handak ditara-tara. Masin, walakum fiha manafi'u katsiratun. Dan bagi kamu padanya, pada si an'am itu ada lagi guna lain pada itu. Artinya selain daripada kita mengambil susunya, ada pulang gunanya. Minal aswab, daripada napanya, bulunya. Wal aubar, kulitnya. Wal asy'ar, napanya, bulu jua itu ja. Wa ghairi dzalik, lain-lainnya kawa dipakai itu. Wa minha ta'kulun, ada pulang handak dimakan kawa ya kalau ini, makan mingkibas kah? Kulitnya kawa digunakan gasan bau. Ya kah? Ya kah? Atau napa itu anu durumben apa? Durumben, durumben. Nah, kawa anu itu bulunya itu pulang kawa diulah baju kalau jar. Ha? Nah, itu. Nah, itu dagingnya ya nang diulah orang sete itu. Sete kambing. Nah, wa 'alaiha ayil ibili wa 'alal fulki ay sumuni tuhmalun. Di atas onta ikam dibawa Tuhan. Artinya kawa diulah tunggangan. Onta nyaman mah santai. Sorang letesnya. Kada ngalih batis bejalan. Nah, dipinjak lah onta itu. Lain sepeda kan. Ada ni kada. Nah, jangan salah. Kawa gunanya banyak artinya taham. Onta sebuting aja berapa gunanya? Gasan kita haja jadinya. Nah, dimapa lagi teh? Nah, apalagi wa supuni pulang. Wa alal fulki ay supuni. Iya, atas napa aja kita? Kandaraan di banyu. Supun ni maknanya kandaraan di banyu, jangan dimaknai kapal, jukung tertinggal. Kandaraan di banyu nintu jukung, lanting. Lanting kada hari nang ni. Gadang tuh. Ya kalo, tanggui bisa jua tanggui nang gonol nitu. Pas banar pang burit kada buat dibujur andakan kapala tuh kawa aja nyubarang. Ya, bujuran ini anak piak pang lah. Nah, arwahni bintang tu karamat sidin bini-bini urangnya. Wali Allah Ta'ala am. Menyubarang mulai di sini di Pakoman ka Melayu ya aja lah rasanya. Tanggui sidin jua. Tok di balik sintang buat pun sidin jua sana. Ada nang tahu ma sidin supannya. Urang bahari kada wani pang kelihatan urang karamat nang kaitu. Lain cara ikam ini sampai menampaiakan karamat. Itu. Jadi walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Dan sungguhnya kami mengutus akan Nabi Nuh kepada kaumnya. Ini nikmat Tuhan jua pulang. Urang dalam keadaan bungul, lamun kadada diutus guru, habisan bungul balawasan. Jadi guru tu sanikmat jua. Kirim Nabi Nuh situ untuk melajari. Lalu ujar Nabi Nuh, "Ya qaumi, oh bubuhanku." An inya nang dilajari tu aja ni bubuhan jua jar kita kula. Mada aku sini jua kan bilang bahabis kula ku jar. Nah, nah bakula semuanya ini nih. Sapupu sekali, sapupu dua kali ja bahabis ini nih ya kah? Atau kada terlihat? Ya qaumi, wahai kaumku, u'budullah, ati'uhu wa wahhiduhu. Ayo taati Allah Ta'ala kah? Napa nang disuruh sidin gawi? Itu arti taat ya kalo, nang dilarang jauhi. Wa wahhiduhu, di dalam mengerjakan taat itu, wahhiduhu, pandang keesaannya. Jangan syirik. Barang aja asa tauhidul af'al ka barang aja di dalam ibadat nitu, ya kada? Jangan nang artinya bercampur-campur. Ma lakum min ilahin ghairuh. Tidak ada bagi kamu Tuhan selain daripadanya. Wa huwa ismun, ismu ma wa ma qablahu al-khabar wa min zaidatun. Afala tattaqun takhafuna uqubatahu bi ibadatikum ghairahu. Lamun kamu menyembah nang lain daripada Allah Ta'ala, kenapa? Kada takutan kalau siksaannya. Nah, minta. Jadi orang yang menyembah lain pada Allah Ta'ala, kada takutan siksanya Allah. Amun orang takutan siksanya, mau aja menyembah Tuhan ta. Faqala al-mala'ul ladzina kafaru min qaumihi. Sakali bubuhan sidin jua haja jania menjawab. Nah, ini kalau sudah bisa menjawab. Kita bisi murid kah, kita bisi bini kah, apabila sudah bisa menjawab tu nyanyat, sakali aja menjawab dua am tiga am ta sudah. Nah, tu haja ni. Kita kan itu jua menjawab lawan kuitan sakali aja nyanyat am ta. Apabila sudah menjawab napa? Ma hadza illa basyarun mislukum. Jarnya haja ni. Inya baucap kepada inya jua pang li atba'ihim. Nuh nini talihati nyawa, sama aja lawan kita jua, bisa makan nasi jua. Artinya kada mau tunduk lawan urang nang sasama inya, walaupun artinya pangatahuan talabih kada mau. Bujur aja pang sama, tapi nang diulah Tuhan jadi guru siapa? Nabi Nuh. Nah, inya kada ingat di sini, inya kada ingat. Yuridu an yatafaddala, yatasyarrafa alaikum. Tujuan Nuh ni niatnya nang jadi pina mamenderi kita ni malajari, inya handak maatasi kita banar ai. Padahal kada. Kada. Bi an yakunu matbu'an wa antum atba'ahu. Inya kena jadi ikutan, jadi kepala. Kita barataan bawahannya, dipadahakannya mintu ja kita tah handak ngapalnya. Handak mangapalai. Itu anggapannya haja jania, anggapannya. Nabi Nuh dianggapnya handak maatasi. Walau sya Allah alla yu'bada ghairuhu la anzala malaikatan. Lamun bujur-bujur Allah Ta'ala nih bermaksud supaya jangan ada nang lain daripada sidin disambah, niscaya malaikat nang turun mamadahakan. Kada lamun manusia nang cara kita ini, itu Nuh. Nah, niscaya jadinya indah lamun kada orang nang balainan pada inya. La anzala malaikatan bidzalika la basyaran. Ma sami'na bihadzal alladzi da'a ilaihi Nuhun minat tauhid fi aba'inal awwalin. Sabaharian aja unda kada bisa mendangar akan kalimah syahadat nang dibacakan Nuh nini. Mulai nini datu unda bahari. Nah, inya bubuhannya urang kafir jua kan mendangar nitu. Aja nih. Nah, habis fi aba'inal awwalin, ay umamil madiyah. In huwa ay ma Nuhun illa rajulun bihi jinnah. Nuh ini seorang laki-laki nang kerasukan. Halatu jununin. Padahakannya kerasukan jin. Padahakannya gila. Nabi Nuh. Fatarabbasu bihi intaziru hatta hin zamani mautihi. Jangan kita gaduhin Nuh nitu. Hadangi mudahannya lakas mati aja. Han, coba. Didoakannya kaya itu Nabi Nuh. Qala Nuhun, ujar Nabi Nuh, "Rabbi unsurni alaihi bima kadzdzabuni." Ya Allah, tulungi ulun. Tulungi ulun atas malawan mereka, karena mereka kada percaya lawan ulun. Ayo, kita ilayya bi an tuhlikahum. Nah, maksudnya tulungi, tuhlikahum. Binasakan jar Nabi Nuh. Nabi Nuh aja nih. Ada Nabi kita lah, Allahummaghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Kalau Nabi Nuh lalu minta aja, binasakan. Nah, minta. Jadi, qala ta'ala mujiban du'aahu, ujar Tuhan, wahai Nuh, fa'af'il fulka. Nuh, baulah pang nyawa kapal. Padahal ujar Nabi Nuh tadi, "Ya Allah, tulungi ulun, cilakaakan kaum ulun ini, napang inya kada percaya lawan ulun." Sakali ujar Tuhan, "Ulah kapal." Ini diplomat ngarannya. Ulah kapal. Nabi Nuh kada maitihi-itihi napa lagi aja nih. Ulah aja disuruh. Mun kita tadi, nah, suruh bakapal, maka urang minta cilakaakan. Disuruh baulah kapal. Nah, itu. Bi a'yunina bi mar'an minna wa hifdina. Nyawa baulah nitu unda nang malihatinya. Unda nang maawasinya. Unda nang maliharanya. Bukan sidin maulah nitu, nah, bukan kaum tadi banyak kalo. Musia lah hatan maulah nitu. Diserangnya. Jadi taruhan bi mar'an minna wa hifdina. Nyawa unda pelihara, nyawa unda lihati. Wa wahyina amrina, dan unda menyuruh nyawa bagawi itu. Jadi awal-awal pertukangan Nabi Allah Nuh alaihissalam. Ini pertukangan aja nih. Hah? Nah, jadi ujar urang wahini napa ngarannya, tak? Pertukangan. Nah, ya, keterampilan. Nah, itu. Ini tukang. Iya, ini nih. Hattam qultu ji nyakmah. Hattam qultu ji nyakmah. Itu satu kisah urang sekolah luar negeri. Lalu katuju bakakawanan banar aja, kakawanan, kakawanan guring, kakawanan guring, kakawanan guring, bamakanan guring. Jadi sekolah kada tapi kakaruan eh. Nah, minta habis ongkos di rumah kada ngirimi, nah, tapaksa balajar bagawi. Ngirim surat lawan kuitan, nak nukar pakakas, isi surat hattam qultu ji nyakmah. Nah, ya kan? Tatinggal hattam qultu ji gum nyakmah. Nah, itu tatinggal gumnya. Jadi lalu nang abah menerima, bah jar nang abah. Ini surat anak unda, nang kada paham lah napa ini. Sekolah luar negeri, sampaiakan lawan guru nang bahasa Inggris, jar nang bahasa Inggris kada tahu jua ulun ini. Bahasa Prancis lain jua. Bahasa anu napa-napa itu kada ada, bahasa Cina lain maginnya. Bah, ujar guru, alim anak unda mun mintu nang sekolah-sekolah sini belum sampai ke sini. Pokoknya kalimat nang dilajarakan. Ya. Datang kawalnya, nang datang luar negeri datang. Apa habar nah ini makam ikam anu kah? Berapa jar anak pian? Berapa jar, napa garang? Ini surat inya nang kada kawa membaca. Napa maksudnya ini, ini bahasa Inggris tadinya, pang artinya ini anu, bepernon, hat tu pahat, qul tu tukul, ji tu gargaji. Hattam qultu ji, nah itu pahat katam tukul gargaji, ya sudah. Gum nitu gunggum, nyakmah minyak lamak, pas. Hati-hati pondokan eh, mun ikam di sini dikirim kuitan, diongkosinya, kada bujur menuntut ilmu di sini kalau pina hattam qultu ji nyakmah. Apa bubujuran nih? Busia bulik ka kampung kena. Aduh. Dimapa? Diulah jadi kaum tak kada kawa misalnya, emak talalu banar. Bunyinya aja Darussalam. Ya kah? Nah, ini supaya tasjid ja Arab, artinya supaya behimat inya tah. Waktu jangan tapi dibuang-buang, banyaki mutalaah, banyaki belajar, banyaki mutalaah, banyaki belajar, banyaki mutalaah, banyaki belajar. Mun sudah mutalaahnya behimat jua, belajar behimat jua, bungul jua. Nah, iya nang ngaran diri. Nah, ya kada nasib kada. Diri ngarannya. Nah, insya Allah mudah-mudahan lah rajin-rajin mutalaahnya. Cuma ini nah kita baca ini kan nang kada mutalaah pulang kada tahu kada di mana salahnya. Kemudian napa ujar Nabi Nuh tadi mbah diulah? Faidza amruna, apabila sampai kana perintah unda biihlakihim, handak mencelakakan mereka itu kaum nyawa, wa farat tanur, dan sudah menggurak kena napa? Tanur. Napa tanur itu kita? Pambanaman roti. Lil khabbaz, bagi tukang roti. Bil ma, banyunya aja jadinya menggurak sudah. Wa kana dzalika alamatan li Nuh, itu satu tanda nang cagar kena kaum sidin celaka. Artinya tandanya nang doa sidin apa? Kabul haja jadinya. Doa sidin apa? Kabul. Fasluk fiha, ay adkhil fis safina min kullin zaujaini atau min kulli zaujaini. Sasudah, artinya sudah kena nang pambanaman roti nyawa nah. Manggurak banyu di dalam situ. Hanya baisi banyu kalau jadi mun pambanaman roti itu kada mau kalu babanyu. Apabila sudah itu babanyu tu tandanya jadi sidin lah belah roti tadi ini ternyata. Nang ada baisi banyu aja pambanaman roti ini padahal kada ada baisi banyu kalau tak karing. Nah, sudah siap jar Tuhan, apabila kaya itu siap. Fasluk fiha, masukakan dalam kapal nang nyawa ulah tadi. Nah, apa nang dimasukakan? Min kullin zaujaini. Daripada tiap-tiap makhluk sapasang-sapasang, sejodoh-sejodoh. Itu kucing sejodoh, kambing sejodoh, manusia sejodoh, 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 sejodoh aja janita di situ. Tahu kodok umpat jua tahu. Ai zakarin wa unsa, laki bini, bujur aja inilah. Nah, ai min kulli anwa'ihima, segala macamnya. Isnaini zakaran wa unsa, wa huwa maf'ulun min mutal usluk. Wa fil kisah anna ta'ala hasyara li Nuhin asiba wa tira. Lalu haja jadinya Allah Ta'ala mengumpulakan Nabi Nuh segala binatang buas, burung, wa ghairahuma lainnya. Datangan ini. Jadi dia kacak dua-dua, laki bini, laki bini. Kepikol, laki bini. Burak-burak, laki bini. Bantiungan, laki bini. Kalong, laki bini. Lah, laki bini, laki bini ayam, laki bini itik, laki bini angsa. Lah, sambati ja situ ikam. Faja'ala yadribu biyadaihi fi kulli nau'in. Lalu Nabi Nuh ni kababanyakan haja jadinya, jadi bapajam aja. Sabalujur pang nang di kanan ini laki, ini bini. Ham, mun kita handak ngacak nanu daur sampai bapilih, sidin tak. Iya sudah. Tadi kan tak ke kanan sini nah. Itik laki, ayam laki, burung laki, habis nyan laki nyan nih. Atau kau yadul yumna ala zakar, wal yusra ala unsa, ya kah? Nah, jadi bawa sidin ini masukkan sini ke dalam napa? Kapal. Fayahmiluhuma fis safinah. Nah, wa fi qiraatin kullin, ya kah? Bitanwin. Fa zaujaini maf'ulun wa isnaini ta'kid lahu. Wa ahlaka ay zaujatahu wa auladahu. Dan membinasakan Allah akan bininya Nabi Nuh. Bini. Wa auladahu, anak sidin, ya kah? Illa man sabaqa alaihil qaulu minhum, ya kala, kecuali urang nang, ya kala, terdahulu atasnya, jar kita napa, anu takdir daripada Tuhan, daripada mereka, anu kata-kata daripada mereka, bil ihlak, dengan apa celaka, wa zaujatuhu waladuhu, kan anu. Jadi haja jadinya, nang kaya itu tah. Jadi bini sidin celaka, anak sidin si Kan'an, nang lainnya anak sidin selamat aja pang. Jadi umanya lawan sikung nini nah, jadi kita tuh jangan bebingung-bingung. Lamun misalnya nang ini si laki adalah urang soleh, lalu nini bininya, nini anaknya banyak ya, ada anaknya nang nakal sikung, bininya sikung jua nang nakal, kada bingung, adanya ada contoh sudah nini. Contoh ada aja, kadanya berataan pang, mesti ada kan nang ganjilnya. Iya, nah, ada. Bihilafi Sam, bersalahan anak sidin Sam. Ini selamat aja. Sam ini aja jadinya modalnya urang Arab, Araban. Seluruh urang Arab keturunan di Sam sini. Nabi Hadir kan turunan di Sam sini jua. Wa Ham, nah ini Abu Sudan, bapaknya urang Sudan. Urang Sudan. Wa Yapus, wa Yapusin artinya anak Nabi Adam jua. Ini bapaknya orang Turki. Jadi Yapus ini anu nang menurunakan orang Turki. Ada Ham menurunakan Sudan, ada Sam menurunakan Arab. Nah. Fahamalahum, maka dibawa oleh Nabi Nuh berataan. Wa zaujatuhum, lawan apa? Lawan apa? Bini mereka itu salasatan, ampat. Ya kah? Wa zaujatihim itu salasatan. Wa zaujatihim salasatan. Ya kah? Yang tiga. Tapi surat Hud. Bawa ya. Ada di dalam surah Hud, wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Urang nang baiman tu haja jadinya dikit ja. Kila berapa nang umpat di kapal? Sittata, kanu sittata rijalin wa nisa'ahum. Enam laki-laki, enam bini-bini. Itu manusianya. Nah, ini nah nang modal nih, nang sampai hibak Martapura nih. Nah, ini modalnya. 12, enam, enam. Sasak. Wa qila jami'u man kana fis safinah samaniyatun wa sab'una. Ada pulang kaul kedua memadahkan, isi kapal itu manusianya jumlah 78. Nang 78 ini nisfuhum rijal, nisfuhum nisa, bagi dua, laki-laki separuh, bini-bini separuh. Sejodoh-sejodoh. Nah, ini cagar berperang kena nih. Nang sejodoh ini. Lalu hibak kaya Martapura. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu. Hah? Dan janganlah ikam mamander lagi lawan di aku masalah orang-orang kafir nitu, Nuh ai, kafaru bi khalqi lakim. Innahum mughraqun, barataan orang kafir tu kena lamas jar Tuhan. Nah, ini jadinya. Fa idza stawaita i'tadalta anta wa man ma'aka. Apabila ikam sudah tenang di atas napa kapal lawan urang-urang nang umpat lawan ikam, faqul, maka bacalah. Nah, ini bacaan kandaraan. Kalau kita sudah naik di kandaraan, baik napa kanapa kandaraan lah, bacaannya naik nih supaya selamat. Alhamdulillahillah, salah nih aku. Faqul alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidz dzalimin. Lain lah, alhamdulillahilladzi apa? Salah, rasakarna lain ini. Lain ayatnya. Alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidz dzalimin. Puji bagi Allah Ta'ala yang melepasakan kami daripada orang-orang nang kafir. Al-kafirin wa ihlakihim. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka. Baca pulang waktu ikam turun dari apa? Kapal. Ini bacaan turun kapal aja nih. Hanya turun kandaraan. Ya, kalau misalnya Haji Jani maambil kita anak karuanan ka rumahnya, naik ke motor misalnya mulai di sini. Nah, bacaannya alhamdulillah sakarullah ada Baca tuntung di sana hendak naik kepada Haji Jani. Baca rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Nah, ya kah? Insya Allah kada memupuh Haji Jani tah. Rabbi anzilni munzalan. Oh ya Allah, tempatkanlah aku di satu tempat. Munzalan bidammil mim wa fathiz zai munzal. Masdarun au ismu makanin. Munzal ni tah. Wa bi fathil mim wa kasriz zai manzilan. Makanan nuzul. Mubarakan ay zalikal inzalu awil makanu babarkat. Wa anta khairul munzilin. Sampian sebagus-bagus urang nang maandak di tempat nang babarkat. Artinya ulun minta tinggahakan di tempat nang babarkat. Minta kisahnya. Ma dzukira. Inna fi dzalikal mazkur min amri Nuhin wa safinah wa ihlakil kufar ayatin dillatin ala qudratillahi ta'ala. Bahwasanya di dalam semunyaan yang tersebut tadi, daripada perkara Nabi Nuh dan perkara kapalnya dan orang kafir mati lamas berataan, itu satu bukti Allah Ta'ala kuasa. Jadi jangan wani orang-orang yang menentang pesuruh Allah, jangan wani, musti katulahan. Bahasa kita nih, ya Allah, jangan waninya aja. Itu gurunya, maka jangan wani kalau katulahan. Ya, ya. Wa in mukhaffafatun minas tsaqila wasmuha dhamiru syan. Kunna lamubtalin, dan sungguhnya kami mauji. Mukhtabirin qauma Nuhin bi irsali ilaihim wa wa'dhihi. Jadi Nabi Nuh diutus itu ujian. Nabi Nuh maajar ujian. Jadi siapa nang mau nurut, siapa nang kada itu, Pak. Sakali nang menurut 70 berapa? Lapan aja kalau di sini nih. Dikit aja lah. Dikit aja. Nah. Jadi lamun misalnya seorang jadi guru, banyak ya. Nang maasi badua batiga syukuran. Iya kah? Syukur ya kada? Nah. Badua batiga ya kalo? Cukup ya kalo? Berapa ya badua batiga? Hah? Lima? Nah, cukupan. Handak semenyaannya kadanya mesti ada kan nang pina songseng kah, pina napa songseng napa ada tadi antara murid ada. Nah, itu ya kah? Nabi kan sudah Nabi Nuh, Nabi orang kan rasa lagi seorang aja. Tsumma ansya'na min ba'dihim qarnan qauman akharin. Wallahu ta'ala alam, situ aja. Nah, mudah-mudahan dapat berkatnya aja nah. Dan mudah-mudahan dengan berkat majelis dan berkat kitab yang kita baca, kita dengar bersama-sama mulai di langgar sampai di rumah ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup. Demikian jua dosa ibu kita, bapak kita dan seluruh keluarga kita, kawan-kawan kita dan jiran-jiran kita, terutama ya Allah, ya Allah, ya Allah, jiran ulun di sini barataan mudah-mudahan dapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup dan diberi Tuhan rahmat nang luas, selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat dikabulkannya. Dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita bajiran dalam surga. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bil Qur'an. Allahumma ij'al Qur'an lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nura fil jannati rafiqa wa minan nari sitran wa hijaba. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna wa walidina wa ummahatina wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa ashabana wa man ahabbana al-ulum hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna wa walidina wa ummahatina wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa ashabana wa man ahabbana al-ulum al-ladunniyah wal a'mal as-salihah al-mardiyah wal istiqamah, ikhlasan niyyah, husnul khatimah fi khair wa lutuf afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna wa iyyahum fid din. Allahumma faqihna wa iyyahum fid din. Allahumma faqihna wa iyyahum fid din. Allahumma yassir umurana wa umurahum ma'ar rahali qulubina wa qulubihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad Arsyad bin Abdul Karim bin Syahid Haji Zainul Ilmi bin Haji Abdul Samad, wa arwah walidina, ummahatina, wa masyayikhina, wa muallimina, wa dhawil huquq wa usulihim wa fara'ihim, anna Allah yataghashahum bir rahmah wal maghfirah ajma'in, wa alaina wa ala ahli baitina ajma'in, barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafaatihim wa dzurriyyatihim, wa alaniyatina wa rasulina wa dzurriyyatina, ulum al-ladunniyah wal istiqamah wa ikhlasan niyyah wa husnul khatimah fi khair wa lutuf afiyah ba'da umrin tawil, ya Allah, ala dini wa kulli ma nawa bi salaf salih. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أيعدكم أنكم إذا متم kuntum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Hayhata hayhata lima tu'adun. In hiya illa hayatunad dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'utsin. In huwa illa rajulun iftara 'alallahi kadhiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Qala rabbinsurni bima kadzdzabun. Qala amma qalilin layusbihunna nadimin. Fa akhadhathumus sayhatu bil haqqi faja'alnahum ghusaan. Fabu'dan lil qaumidh dhalimin. Tsumma ansya'na min ba'dihim qurunan akharin. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Tsumma ansya'na min ba'dihim qarnan qauman akharin hum 'Adun. Kamudian, sasudah kaum Nabi Nuh itu dikaram Tuhan, salain dari orang yang beriman beberapa ikung nang masuk dalam kapal, lalu ujar Tuhan, Kami manjadiakan akan satu kaum nang lain daripada itu, yaitu kaum Ad ngarannya. Fa arsalna fihim rasulan minhum. Maka kaum Ad ini satu masyarakat yang jahil. Kami kirim kepada masyarakat yang jahil seorang guru, yaitu Nabi Allah Hud alaihissalam. Dan Nabi Hud ini, seorang rasul dan seorang guru ini adalah minhum, dari golongan mereka jua. Artinya kada urang pandatang, kada urang halat, urang situ jua. Bukan nyaman aja nih lamun sudah paguruan salah sakampung lawan sorang jua, apalagi bakula, bukan nyaman baurusan. Napa nang dibawa Nabi Hud? An bi an u'budullah, handaklah kamu manyambah Allah. Maknanya u'budullah, handaklah kamu mengenal Allah. Kenapa jadi u'budu dengan makna kenal? Karena ibadat itu adalah satu jalan untuk mengenal. Jadi barang siapa handak makrifat, maka jalannya hanya beribadat. Tidak ada orang nang mendapat makrifat tiada menjalani jalan ibadat, tidak ada. Jadi musti tuhuk dulu baibadat, hanyar mendapat makrifat. Baibadat tu kawa lah mun kada bailmu pulang. Nah, jadi dulu bailmu, imbah itu baibadat, baibadat, tuhuk baibadat, hanyar dapat makrifat. Lamun sudah dapat makrifat nitu, hanyar hati kada sing sakitan lagi. Nah, itu. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Ma lakum, ya, jadi disuruh baibadat, haja jania. Amun kita disuruh menuntut ilmu makrifat, lalu ya dapat makrifat nitu, baibadat kada, datang di mana? Jadi mesti tuhuk. Lihat guru-guru kita nang mencapai martabat makrifat kepada Allah, kaya apa sidin? Menuntut ilmu berapa tahun? Baibadatnya berapa tahun sidin? Nang kaya apa ibadat sidin pulang? Napa tujuan sidin baibadat pulang? Tuhuk dulu. Dicela orang, dimaki orang, dihina orang, disambat orang ini, dituduh orang ini, sidin kada melawan-lawan, sabar aja. Seakan-akan sidin kada mendangar nang itu. Kemudian pulang diri sidin untuk orang membantu. Itu harta sidin pulang untuk orang. Nah, kaya itu. Bagus banar akhlak perangai sidin. Hanyar dapat makrifat. Nah, ada kita nih, tukar kitab amal makrifat, baca sorangan di rumah, tuntung membaca, iya sudah aku arif billah. Oh. Ada orang kada. U'budullah ma lakum min ilahin ghairuh. Sebenarnya tidak ada bagi kamu Tuhan selain Allah. Kalau orang menyambah nang lain pada Allah, maka tasambah nang kada ada. Tasambah nang kada ada. Afala tattaqun iqabahu fatu'minun. Maka hendaklah kamu takut akan siksaannya, yaitu dengan beriman. Wa qala al-mala'u min qaumihi alladziina kafaru wa kadzdzabu bi liqa'il akhirah, ay bil masir ilaiha. Kaum Nabi Hud, kulawarga Nabi Hud, orang yang sakampung dengan Nabi Hud sendiri berkata, tetapi orangnya orang nang kafir, orang nang kada umpat. Napa ujar? Wa atrafnahum na'amnahum fil hayatid dunya. Sasudah inya kafir, sasudah inya kada maikuti majelis-majelis daripada Nabi Hud, ditambah lagi, mereka itu diberikan hidup sugih, rumahnya mewah, tunggangan mewah, isi rumah mewah, duitnya banyak, pakaiannya banyak, wa atrafnahum na'amnahum fil hayatid dunya. Banyak bisi harta banda. Nang ini nang baucap, ma hadza illa basyarum mislukum. Hud ini bukannya guru nang sebenarnya. Hud ini bukan rasul. Coba lihat. Inya makan sama lawan kita. Inya minum sama lawan kita. Jadi Hud ini adalah manusia biasa, apalagi hidupnya sederhana. Nang kalihatan sugih pada zahirnya di antara seluruh rasul hanya Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Lain pada itu, hidup sederhana. Jadi ujar nang sugih-sugihan, napa maumpati nang susah nitu? Urang biasa, mun diumpati, ngalih bariinya mare duit. Wallahi, demi Allah, ujarnya urang nang sugih-sugihan tadi, la in ata'tum basyaran mislakum, innakum idzan lakhasirun. Fihi qasamun wa syartun wal jawabu li awwalihima wa huwa mughnin an jawabis tsani. Wahai bubuhan unda, lamun nyawa menuruti akan Hud nang saorang manusia biasa nini, sama ja lawan nyawa nini, nyawa adalah tamasuk urang nang dibungulinya. Idzan idza ata'tumuhu lakhasirun, la maghmunun, nyawa dibungulinya. Nyawa ditipunya. Ujar nang sugih-sugih tadi. Aya'idukum annakum idza muttum atau mittum, dua qiraat. Wa kuntum turaban wa idzaman annakum mukhrajun. Coba pikir. Hud ini bajanji bahwasanya nyawa apabila mati jar, hancur jadi tanah, jadi tulang, kena nyawa jar pulang, dikaluarakan dari kubur, kada masuk di akal. Mun sudah hancur di tanah nitu, hidup pulang model nang kaya ini pulang bantuknya, bah, kada masuk akal. Huwa khabaru annakum al-ula wa annakum ats-tsaniyah ta'kidun laha lamma talal faslu. Hayhata, hayhata, ismu fi'lin madin bima'na masdar, ay ba'uda, ba'uda, lima tu'adun min ikhraj minal kubur. Jauh, jauh, lamun sudah urang di kubur itu pulang bangun, ujarnya. Ujar nang sugih-sugihan itu tadi ta. Min ikhraj minal kubur wal lamu zaidatun lil bayan. In hiya ay mal hayatu illal hayatud dunya. Tidak ada hidup, hanya sakali ini aja, yaitu di dunia ini. Jadi lamun handak nyaman di sini jua. Lamunnya habis di sini kada nyaman, kada ada harapan lagi nya. Jadi kita mari mencari kesenangan di sini. Tapi tidak ada lagi alam nang kadua. Urang kada percaya lawan akhirat. Jadi lalu di sini nang hebat inya. Ada urang baiman kada, di sini samantara. Di akhirat nang kakal. Lalu sangu nang di sini atau kemewahan nang di sini sangat sederhana. Nang penting mencari kemewahan akhirat. Itu urang nang percaya lawan akhirat. Dan ininya, wa kadzabu bi liqa'il akhirah. Kada percaya pang. Nah. Namutu wa nahya bihayati abnaina. Mintu. Kita mati, hidup pulang kita jinya. Dimapa arti mati hidup? Mati kita, anak kita gantinya. Itu artinya kita hidup pulang. Mati anak kita, hidup pulang, yaitu cucu timbul. Mun urang kada bisi anak, mati sepenjadi jinya. Nah, dimapa? Model Sunji Syukur nih, kada bisa baranak lagi ya. Nah, ya. Mun mati Sunji Syukur, mati sepenjadi. Nah. Maulu-ulu kalu inya tah ngarannya pendelnya tah. Jadi kita jinya namutu, mbah kita mati, wa nahya, yaitu anak kita hidup, itu ngaran wa nahya. Jadi abnaina, wa ma nahnu bimab'utsin-nya, ada lagi pang kena bangkit kedua itu kadada jinya. Nah, ini. In huwa ay mar rasul illa rajulun iftara 'ala Allah kadziba. Lut ini adalah seorang laki-laki yang maada-ada atas Tuhan kita Allah akan dusta. Jadi dipadahakannya Nabi Hud ni pendusta. Nah, lamun urang sudah dia maanggap di hatinya bahwa guruku mendustaiku, maulah nurut. Jangan nang yakin bahwa guru pendusta, ragu-ragu aja, bujur jua barang guru ni kada kah. Itu gin sudah kada mau nurut, apalagi yakin bahwa ini berdusta. Nabi Hud dipadahakannya pendusta, coba ikam. Tapi sidin pang kada malawan-lawan. Ayu pang jar sidin. Mbah anu kulaku jua, mbah anu sakampung jua. Ha, bagusnya urang tah akhlak jua nih. Modal kita jua di rumah tangga lah. Aja pendeknya diiji-iji kah oleh bini, nah, dikecawaknya kah, ayo ja mbah anu istri saya juga. Lah, nah, entah kalah. Anak kah misalnya, abah nini ja, ungul banar abah ni kada bisa bacari. Apa, kada kawa nukarakan aku sepatu bot. Ja anak badiam, ya ayu ja, ja abah, nda tahu aja nyawa nini, hasil buntut unda. Hasbuna, hasil buntut unda. Ayu ja, ya kada nang malawan-lawan itu ini. Mbah anu anak sorong jua, mbah anu sakampung jua lawan sorong, mbah anu bakula jua, ayu ja. Bagus pada hati tah. Bagus. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, unda kada handak membenarakan lawan Hud nini. Ay musaddiqin fil ba'tsi ba'dal maut. Nang kata-katanya memadahakan limbah mati timbul ko ulang. Kada kita percaya. Sasudah habis urang masuk di kubur matian barataan, ya kah? Lalu nang hujan. Hujan itu bukan banyu nang model itu nah kala. Banyu air mani sama aja lah. Hujan mani. Nah, gugur masuk ke tanah. Nah, jadi lalu menuju kepada sulbi. Nya sulbi kan sing hancur. Menuju sulbi Aji Jani, lalu tumbuh pulang. Jadi dasar dibanyui jua dulu. Nya asalnya apa? Banyu jua. Ya kah? Turunakan banyu, lalu tumbuh pulang. Jadi wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Itu keyakinan kita sudah. Biar dibari urang nasi sup, tetap aja kita keyakinan kita kayak itu jua. Lah? Itu kan hidupannya lah, hidup. Nah, kayak ini jua, kada tapahurup, kalau rupa tapahurup. Kalau ya rupa tuh biasa tapahurup kayak ini, syukur kada pas pakai itu jua. Baapaan tadi hidup nang kadua? Iya am, tanang ai bahisab, batimbang nitu. Batitim, itu lalu emang antara tah. Mudahan masuk surga aja pang babis. Naraka tah mudah-mudahan kita seakan-akan kada melihat lah. Hah? Mudah-mudahan tah itu kalau harapan tah bah kada gagampangan naraka sidin nih. Qala Rabbi, ujar Nabi Hud, Rabbi, oh Tuhanku. Jadi asalnya Rabbi, minta kalau, kanapa yo? Inya kaya itu jua nang. Pabila sudah bapander nitu rasa tagasak-gasak tah musti bapagat. Kita jua tah, aturannya guru, minta kalau lantaran sudah manggah, ru ja. Nah, baputing. Ya lah, dipotong satanggal. Aturannya ru ja, untuk anu guru, untuk lah, lantaran manggah muka ru ja. Ya kah? Rabbinsurni bima kadzabun. Ya Allah, ulun minta bantuan sampian supaya kawa mahadapi bubuhan ulun nang mamadahkan ulun dusta. Kada gampang nih. Seorang bujur dipadahkan orang dusta, nang mamadahkan sakampungan, kaya mapa ikam hati? Lamun kurang-kurang Tuhan manulungi nih, ya kada? Napa yo? Ha? Bisa membawa guring tu kata? Kena bawa guring jar. Atawa baluncat ke mana kata? Ini, Rabbinsurni bima kadzabun. Qala, ujar Tuhan, amma qalilin minaz zaman wa ma zaidatun. Ayu ja kadanya tapi lawas pang, hute. La yusbihunna la yasirunna nadimin ala kufrihim wa takdzibihim. Akan menjadi mereka itu menyesal sebesar-besar sesal dari perbuatan mereka kafir dan mendustakan engkau. Aja hute artinya nyawa jangan menghadapi itu, jangan manggaduhi. Kaum nang mendustakan nyawa itu kada sampai saumur jagung, coba aja kenanya menyesal aja tah. Amma qalilin ta minaz zaman artinya kada lawas masa ya kalu, kada sampai saumur jagung jar urang bahari. Menyesal kenanya. Lalu fa akhadhathumus sayhatu. Maka menyiksa akan mereka itu oleh tariak siksa. Sayhatul azab. Jibril aja jadinya bakuciak. Kuciak Jibril nitu jadi siksa. Wal halaki kainatan bil haqqi. Hal keadaannya itu sayhah tetap dengan kebenaran. Famatu, maka mati takajut semunyaan. Mendangar kuriak Jibril, baimbai mati. Nah, baimbai mati aja jadinya. Ya ka mati takajut nini surga, ala kulli hal. Takajut neraka. Nah, kesalahannya berapa tadi lamun kita itihi yo? Dosanya berapa buting? Berapa yo? Sabuting aja, yaitu mendustaakan Rasul. Lamun mintu pang mana mendustaakan, mana mendustai. Berapa ta? Nah, banyak banar. Ini hanyar mendustaakan ini sebuting, kaya ini celakanya. Faja'alnahum ghusaan, maka kami, ujar Tuhan, menjadiakan mereka itu ghusaan, seperti tatanaman nang karing. Jadi jadinya. Napa arti taman karing ta? Jabuk. Huwa nabtun yabsun. Gusa itu satu tumbuhan nang karing. Ay sayyarnahum mislahu fil yabsi, ya kada? Bijami'il jabuk fi kullin. Napa ada? Maka barataan timbe. Fabu'dan minar rahmah lil qaumidh dhalimin al mukadzibin. Apabila kaum itu mendustaakan Rasul, maka itulah kaum nang jauh dari rahmat Allah. Tsumma ansya'na min ba'dihim qurunan aqwaman akharin. Sasudah habis pulang aja nih kaum Nabi Hud. Nah, jadi nang jadi binasa-binasa tuh karena salahnya, dosanya lawan pambawa agama. Pambawa agama, pambawa kebenaran dilawaninya, bahayanya kaya apa lagi? Hah? Kalau urang wahini menyambat ini ngarannya napa? Hah? Bahaya total jar itu lah. Hah? Nah, totalnya habis lalu. Nih, tapi mbah habis ada pulang Tuhan diulah. Diulahkan Tuhan nang mana pulang ini. Tsumma ansya'na min ba'dihim qurunan aqwaman akharin. Ada pulang kaum-kaum nang lain diulah Tuhan. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa man tamuta qablahu. Kadada umat itu mati sebuluman sampai umurnya, kadada. Jadi adakah orang terdengar matinya aja, mati kakanyangan, dustanya aja. Orang yang mati itu memang sampai ajalnya. Nah, mati kelaparan kah? Jadi kada terdengar riwayat orang mati patangahan umur. Nah, mesti umurnya jua habis dah sudah. Nah, bisa. Sababnya macam-macam aja pang lah. Tagapit lah, lalu mati. Ya aja nih, lamas lah, lalu mati. Itu ada barang aja sabab lah. Pokoknya dulu kada mau mati mun kada habis umur. Mun kada habis umurnya. Kada kawa. Nah, wa ma yasta'khiruna anhu. Kalu pang jatun jacan, tolong pandudinya mati nah. Aja nang lain aja kada kawa jua. Jadi lamun tahun kaini aja nih, tak kematian. Insya Allah kita kada sampai bahampas-hampas pang kalu lah. Ya kalu. Hanyar tuntung jar nyawa baca doa jar. Mati jar bini sidin. Hanyar tuntung baca doa mati bini sidin jar, kada ada apa-apa masali angin, kada tahu kita. Daur kata nang ampun bini kada. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Ya kada? Nah, haragu ai bagaimana agama sorang jua haragu. Minta kala mencari ya pulang. Umbah kada kawa pang. Sudah patuh mun kada mencari kada nah bakipas. Nah, buat ngantuk lah. Minta kala gampang aja. Mun menangis kan mesti aja pang kalu ingui. Kenapa garang jadi menangis ikam nih aja kakak. Handak aku kada tampat bisi anak waninya. Biasa aja pang menangis. Cuma kada nang ampas pangkung. Mun kaya ini aku mati jua umanya ini ikam buah kada minta kada. Ya kala kada ta. Hah? Nah, minta. Ya aja nih. Kaya itu. Inya sudah ada sudah ta. Ujar anu kai pengulu Ajimat Nur dalam pagar. Sampai aja sidin nomornya. Nomornya sampai. Sidin kematian minantu sampai nomornya. Anak sidin mati dulu, itu minantu pulang mati. Sampai nomornya jar sidin. Hehe, jar sidin. Nyata ari kematian anak lawan ari kematian minantu nitu, baju hanyar, tapih hanyar, gamis hanyar, surban hanyar, kupiah hanyar, bacelak pulang sidin. Nah, ada kita. Ada lagi ya, ngaran sempolan naik ke kantor sejak awal tu apa? Han, urang. Ujar sidin sampai nomornya. Jadi dalam hatiku lah, ih, urang tuha nih loco tapi baisi. Dianggap sidin aja model urang nang handak masuk ke mana? Ke kapal kah? Ya kalo si anu, si anu sampai nomornya tambatannya ya sudah masuk ke hatinya. Dianggap sidin model kaya itu. Ih, urang tuha kok pander cinta, loco aja tapi baisi. Ada kita nih kadang-kadang Quran tadi baca ya tenol jua isinya. Ini urang tuh loco aja tapi baisi. Nah, kaya itu ta kisahnya. Maklum lah kita kan sama hidup, bisa mati kalu lah. Mati guru misalnya, jangan pina bahampas-hampas. Kalu kena tunji syukur kematian guru, bacul salawar. Tunjiasan kematian guru, bacul tapih. Jangan, Haji Jani misalnya kematian guru, bacul lintuhut. Jangan, ya kalo. Sudahlah, ya kalo. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Ya kalo, ditahlili aja nang penting, takala lah. Nah, itu aja. Diserah sandal kena hati-hati, kalau maanjur guru mati, hati-hati, kalau kena pagat tengah lurung. Itu aja lah. Kemapa leh lamun paguruan kita mati. Nah, asa-asanya tah Abah Muni. Hah? Nang maanjur, nang menyembahyangkan, kemapa tah? Kada kawa dibayangkan lah. Ujar murid tah, mudahan ulun itu bedahulu jar. Malaran jua pian mentahlilakan. Oh. Lamun sampai masanya naya kada kawa diapa-apai. Banyak aja urang mati rahatan baca khutbah, bujur kah? Ada kah terjadi? Nah, banyak aja urang mati rahatan babacaan batablig. Banyak aja mati urang rahatan maajar. Banyak aja mati rahatan ngantuk. Artinya sakit ya lah. Banyak aja mati rahatan di dalam kelambu. Oh. Ya kalo? Ngapa ikam? Jadi ya am kita nih. Mbah milih mati nang mana ikam pilih pang. Di antara nang kusambat tadi pilih, nak mati di Makkah aja nah pintarnya. Ayo Haji Jani, ayo. Ini kita nih apa kisahnya? Matinya nih kena macam apa nih? Nah, maharap pondokan kena Darussalaman, dibayangkan sakalinya matinya bulan Ramadan, pondokan bulikan. Napa habar? Nya kita nih kena nih tahu lah. Pendek mudah-mudahan diampuni Tuhan dosa aja tah. Baiman matinya itu aja sudah ya Allah. Biar nang menyumbahyangkan ke sejuta. Aku ni mamalam mariksa jua ka hidung tu, rasa pina kada malihat lagi lawan hidungku nang apa jar ko. Ujar urang bahari pabila lihat hidung, pabila kada malihat lagi lawan hidung parak jar. Parak ja katanya. Parak umur tak ada ini dasar babujuran. Mun ikam kada percaya takuni aku. Jadi aku banar tu melihat ka hidung tu nah. Asa kada melihat lagi. Rasa bahandap jua apa itu kan hidungku teh. Nah, matinya pang sudah parak nih cariakan nah itu lah. Itu pang tah. Nah, caritranya tah. Nah, coba parak jua sudah nah rasanya nah. Imbah itu nang pulang aku japai di pinggir-pinggir sini nah. Kalau tapi melihat jua lagi lawan ada kalau urang-urangan itu nah. Nah, apa ini jaku lah? Parak jua pang jaku nah. Itu dicari di sini nah, kada karasaan jua lagi. Di mana kandak nah? Di sini ada aja pang karasaan. Panjang aja rasanya lagi lah jalannya. Nah, ikam nih. Kada melihat toko nang di belakang. Di sini nah dicari-cari jua kada duduk-duduk, tapi di sini ada. Di mana ikam? Aya. Jadi ringkas kata kita nih mintu aja lagi. Berhubung kita nih cagar mati berataan atau mati sudah lah. Jadi dibanyaki baampunan bamaafan aja sudah. Apalagi aku nang bilang lo coba banaran ini. Ampuni maafi aja sudah habis. Siapa tahu lah. Oh, ternyata dahulu ikam ah. Nah, itu tah. Itu rasanya. Jadi mamati ada pulang diulah Tuhan. Nika sing ranaian. Wa ma yasta'khiruna anhu. Dzukira dhamir ba'da ta'nis li ayati mana. Tsumma arsalna rusulana tatra. Tapi haja jar imbah baulah nini nah kaum dikirim guru sikung. Rasul pangkatnya. Sampai ka pulang Nabi Isa, ada Nabi Isanya. Ya kah? Diangkat Nabi Isa ke atas langit, kaum tadudi ni ada kan.